When the sun has set on a Friday night, bringing peace into your home, families will gather all around singing Shabbat Shalom. Everybody sing Shalom, Shalom. Shalom, shalom. Is a gift from God to put a smile upon your face. He's got the whole world in his hands, so obey his commands and you will know peace. Shalom, shalom. Shabbat shalom, shalom. Shabbat Shalom, everyone. It's so good to be here with you on this weekend of Martin Luther King Jr. Day that's coming this Monday. I'm so glad to be with our cantor, Hazzan Mike Stein, as well as my wonderful colleague, Rabbi Ron. How are you, Rabbi Ron? I'm well. Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom. Well, this has been quite a year halavai, I wish that Martin Luther King Jr. had been here with us because perhaps he could have helped us wade through the challenging waters of race relations during this year. The Black Lives Matter movement emerged. Many, many people of all racial and ethnic identities marched in the streets in defense of racial equality. And I think that we were all reminded that even though we did finally nominate an African-American president, what is it now, 12 years ago, and then again 8 years ago, that we really have a long way to go in achieving racial justice and equality in this country. And it's really going to be up to each and every one of us to make it happen. Any thoughts, Rabbi Ron? I fully agree with it being up to each and every one of us, but I also want to build on something you said just very, very briefly. I think we also need to give credit for what has been accomplished. Seeing President Obama inaugurated as the President of the United States, seeing Kamala Harris inaugurated as the Vice President of the United States, I'll admit it, I didn't think I'd see either of those events in my lifetime. And yet they both have happened. I love that you brought that up. Thank you. It's almost amazing with all the mishugas going on this past year, all the crazy different things. It's almost gone kind of unremarked upon, barely. I'm not unremarked upon, but you're right. I mean, have we celebrated enough? Not only that, our own California Senator Kamala Harris is a woman, but also African American. Two huge achievements in finding more justice in this wonderful country. And now it looks like our new senator who was appointed by the governor is going to be the first Latino. So I think diversity and embracing diversity is going to become more and more of the norm in our wonderful United States. I think we're ready to go on with our service now to begin with Hine Matov with Hazzan Mike Stein. Please join us. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב,
שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, הנה מה טוב. יאללה לי, לה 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 לה. הנה מה טוב, הנה מה טוב. יאללה לי, לה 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 לה. הנה מה טוב ומה נעים. יאללה לי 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 לה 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 לה. יאללה לי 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 לה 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 לה. יאללה לי לי לה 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 לה. הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 Shel Shabbat Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kiddushanu b'mitzvotav במצוותיו וציוונו להדליק נר וציוונו להדליק נר וציוונו להדליק נר של שבת. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. It's our honor to offer you a blessing from the tradition for this Shabbat. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May Adonai guard and protect you. Yaher Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai be gracious with you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May Adonai face you, and most of all, grant you the blessing of peace. Ken Yiratzon, may be God's blessing. Amen. Speaking of blessings, it's so important for us to make a blessing of healing for each and every one of you. Misha Berach Avotenu, Avraham Yitzchak V'Yaakov Imotenu Sarf Karachav Alea. May the one who blessed our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, send your blessing of healing to all members of our community that are in need of healing, all of their loved ones, all of our staff, all of our volunteers, everyone who supports the Jewish home, everyone who lives here, those who visit, that they should have a refuah shlema. And now we're going to have our wonderful Hazzan Mike Stein
lead us in his Refa'enu, his prayer for healing for all of us. Refa'enu Adonai v'nei Rapha. God, only you can bring true healing, and so we pray. Baruch atah Adonai, Rofei Cholei Amo Yisrael. Blessed are you, Shekhinah, who restores our loved ones. Heal our people speedily in our day. V'nomar Amen. Refa'enu Adonai v'nei Rapha. God, only you can bring true healing, and so we pray. Baruch atah Adonai, Rofei Cholei Amo Yisrael. Blessed are you, Shekhinah, who restores our loved ones. Heal our people speedily in our day. And let us say together, Amen. Amen, Hazzan, amen. We welcome Shabbat with songs of praise, with songs of joy. We sing them traditionally from the Psalms of David. So Hazzan leads us in our introductory Psalms of praise for Shabbat. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Naria, naria letzur yishenu, nekadma fanav v'todah. Naria, naria letzur yishenu, Bizmirot naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Shiru l'Adonai, shir chadash. Shiru l'Adonai kol haaretz. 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 Or zarua latzadik, ul Yisrael lev simcha.
אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We continue with Lecha Dodi as we greet the Sabbath bride. Lecha Dodi לקראת כלי, יללי, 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 בני שבת נקווה. Lecha Dodi לקראת כלי, יללי, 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 בני שבת נקווה. שמור וזכור ודיבור אחד, תשמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ונצילה. Lecha Dodi לקראת גלי, יללי, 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 בני שבת נקווה. Lecha Dodi לקראת סקאלה, יללי, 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 בני שבת נקווה. בואי בשלום עטרת בעלה, בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. Lecha Dodi לקראת כלי, יללי, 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 בני שבת נקווה. Lecha Dodi לקראת סקאלה, יללי, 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 בני שבת נקווה. We now continue with the Baruch. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Vahed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. We praise you as the source of all blessing, Adonai, our God and ruler of the universe, who with your word brings on the evening twilight and in your wisdom opens the gates of the dawn sky. In your great understanding, you give order to the cycles of time and vary the seasons, and you establish the courses of the stars in the sky according to your will. You create day and night, rolling away the light before the darkness and the darkness before the light. We praise you as the source of all blessing, Adonai, who brings on the dusk of evening. La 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 la, ya la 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 la. Baruch atah Adonai ha'ma'ariv ha'ravim.
אהבת עולם. בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, נשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם דגי יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha bechol levavcha v'chol nafshecha ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ושוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Love Adonai your God with all your heart, with all your soul, and with all your might. And these words which I command you today, take them to heart. Teach them repeatedly to your children, and talk with them when you're at home and when you're away, when you lie down and when you rise up. Bind them as a sign upon your arm, and they'll be a symbol above your eyes. Inscribe them on the doorposts of your homes and upon your gates. We continue with the Mi Chamocha. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, מיד חזק ממנו. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות אוסף אלה. אוסף אלה, אוסף אלה. ברוך אתה אדוני גל ישראל.
Allow us, Adonai, our God, to sleep peacefully tonight and to awaken again in the morning, our sovereign, to life. Spread over us the sukkah of your peace. Guide us with your good counsel. Save us for the sake of divine honor. Be a shield around us, removing from us every enemy, on all sickness, violence, famine, and sorrow, removing from us all the threats that surround us. Shelter us in the shadow of your wings. For you, God, are our guardian and our rescuer. Indeed, you, God, are a gracious and merciful ruler. Guard our going and our coming, for life and for peace, from this time on and forevermore. Spreading over us the sukkah of your peace, we praise you as the source of all blessing, Adonai, who spread the sukkah of peace over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. Amen. Amen, amen. Spread over us your shelter of peace. Ufros aleinu sukat shlomecha ufros aleinu sukat shlomecha hey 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 ya lai la lai ya lai la lai ya lai la lai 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 ya lai la lai ya lai la lai ya lai la lai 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 ufros aleinu sukat shlomecha. We continue with Veshamru, which celebrates Shabbat. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your glory. Na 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 Adonai. Na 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 sotai tiftach. Na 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 ufi yagi, ufi
יגיד תהילתך אדוני אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. We continue now with a few moments for silent reflection and meditation in our own private prayers. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. We spoke earlier about the fact that Martin Luther King Jr. Day is coming this Monday. And, you know, when racial tensions were growing this past year, I was asked in a few different contexts to speak about racism in America from a rabbi's point of view, from a Jewish point of view. And the question becomes, other than a kind of gut feeling that racism is not nice for any human being, I think, and also Jewish person, is there anywhere in the tradition that explicitly addresses the question? And there are a few places that are very profound, but my favorite is in Masechet Brachot of the Yerushalmi, the tractate of blessings in the Talmud, particularly the Talmud that was written in Jerusalem. And there's a beautiful question. And the question is, what do you say if you see someone with a different skin color of yours? A person who's black, or if you happen to be brown, a person who's white, or they even say red. I'm not sure what they meant by a red person. And they said that you're supposed to say the following blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, meshaneh et habriot. Blessed are you, God, ruler of the universe, who makes the creatures different from one another. In other words, it's a blessing that God created different racial identities, ethnic identities. And the important thing, the way I like to think of it is, God did it on purpose.
So just in case anybody thinks my race is better than your race or my race is more authentic, that's not the case. God made all of us. We're all God's children. And there's this other beautiful midrash that says, why do we all descend from Adam and Eve? Why is the Torah written that way? Why is that the story, right? If Torah's agenda should be about Judaism, why is it that we all descend from the same two human beings? And the answer the rabbis give is so that no one can say, well, that's because my people are better than your people. No, you can't say that because we all have the same ancestors, the same forefather and foremother. Any thoughts, Rabbi Ron? That was really good. I like that you quoted the Yerushalmi. So I'm going to quote Maseket Abraham Lincoln, just to be a little bit different. This idea of God made all of us, that we're all common ancestry. Somebody asked Abraham Lincoln, he was not known for being a very attractive man, and he was asked, you look so common. And Abraham Lincoln's response was, God likes a common man. That's why he made so many. And I think the challenge to us from that is to see that divine spark in every other person. Whether they are just like us or not like us, that divine spark is absolutely there. That's fantastic. And, the rabbis also said, Al tistakel b'kankan ele b'ma sheyesh bo. You shouldn't judge somebody from the outside anyway. And I appreciate you, Rabbi Ron, broadening this beyond race too, that why are we judging each other on externals, right? And along with that comes the problem of ageism. I mean, when I'm 20, when I'm 40, when I'm 60, when I'm 80, when I'm 100, God willing, when I'm 105, as some of our residents have been, I'm the same person. And yet it's so amazing the kind of ageism that goes on in our society in both directions, right? Oh, that person's so young, they don't know anything, or that person's so old, this, that. It shouldn't matter. How we are on the outside doesn't matter. What matters is how we treat other people and the goodness of our hearts. And that really was what mattered to Dr. Martin Luther King, too. May his memory be only a blessing. And now we're going to continue our service as our wonderful Hazzan Mike Stein leads us in the Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככה המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Now, for all those who have passed away in the last year, and for our loved ones whose yahrzeit come at this time of year, we join together in the Kaddish prayer. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabba. Be'alma divra chirute v'yamlich malchute. B'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael. Ba'agala uv'izman kariv v'imru amen. Yehe shmei Rabba mevorach leolam u'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei dekudashah Brichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran be'alma v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. May the source of peace send peace to all who mourn and comfort to all who are bereaved. And we say together, Amen. We have our Kiddush cups and we're ready to make Kiddush.
Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Borei peri hagafen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu, V'shabbat kodsho be'ahava uvratzon hinchilanu, Zikaron lema'aseh v'reishit, Ki hu yom techila lemikra'ei kodesh, Zecher letziat Mitzrayim. Kivanu v'acharta, V'yotanu kidashta, Mikol ha'amim, V'shabbat kodshecha, Be'ahava uvratzon, Hinchaltanu. Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Drink the wine. L'chaim. Chaim. Please join us in the Motzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Hamotzi lechem min haaretz. Amen. Thank you for being with us on this Shabbat. And we're now going to conclude with Adon Olam. Adon olam asher malach, V'terem kol yitzir nivra, Leit nasa v'chepso kol, Azai melech shemo nikra. Adon olam asher malach, V'terem kol yitzir nivra, Leit nasa v'chepso kol, Azai melech shemo nikra. Ve'acharei kichot hakol levado yimloch nora, V'hu haya v'hu hov v'hu yeh v'tifar. Adon olam asher malach, V'terem kol yitzir nivra, Leit nasa v'chepso kol, Azai melech shemo nikra. Ve'acharei kichot hakol levado yimloch nora, V'hu haya v'hu hov v'tifara, V'hu haya v'hu hov v'tifara. Biyado av kidruchi be'et ishan ve'aira, ve'imruchi geviati. Adonai li ve'lo ira. Adon olam Hashem alach v'terem kol yitzir nivra, Leit nasa v'chetzo kol, Zay melech shemo nikra, Ve'acharei kichot hakol levado yimloch nora, V'hu haya v'hu hov v'hu yeh v'tifara. Adon olam Hashem alach v'terem kol yitzir nivra, Leit nasa v'chetzo kol, Zay melech shemo nikra, Ve'acharei kichot hakol levado yimloch nora, V'hu haya v'hu hov v'tifara, V'hu haya v'hu hov v'tifara. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. When the sun has set on a Friday night, bringing peace into your home, families will gather all around singing Shabbat Shalom. Everybody sing Shalom.